Dvni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 6 tut 36 cì kèní 38 cì hø. Namaq nvpèí mvré èzānøng dø tiqdvchá namaq gø mvré èzākénøng. Vsvng kaq mèshvrànøngni wekvt namaq svng gø vsvngí shvrà we mènàhǿm lóngnøng. Vsvng kaq kà mèrvtnøngni wekvt namaq svng gø kà mèrvtvtnøng. Mvrà èchutnanøng wekvt namaq mvrà gø èchutaqnønge. Èzínøng wekvt namaq svng gø èzívtnønge. Zìdvng shvlá taq vtǿnshaq rørø v̄lò dvngí limlim wa tíngdv̀ng namaq svng èshóravtnønge. Kadø íe wani namaqí vsvng kaq ètítngvtnøng we zìdvng dø vsvngí gø we zìdvng taqni namaq svng gø ètítngvtnønge a lòe. Mòngkà svng mvngú nø shá lúnshì we taq nøngmaq gǿ vrv̀m gø mvrézā nøt svng pv̀n dvngdvng kèní dvtanshálv́m dvpvt dvzaqshì rà we íe. Mòngkà ètánøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀mv̀nnøng.